Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, kita ketemu lagi di channel yang informatif ini. Pemindahan ibu kota negara kita yang baru ke Kalimantan menjadi trending topik dunia internasional. Dan ini juga terjadi di salah satu negara tetangga kita, Malaysia, yang mana anggota parlemen mereka mendesak perlu dilakukan suatu pembangunan dalam mengantisipasi pengaruh yang mungkin akan terjadi dengan adanya IKN yang berdekatan dengan negara mereka. Maka dalam hal ini parlemen mereka mendesak dilakukan pemusatan pembangunan dan ekonomi di wilayah-wilayah negara Malaysia yang berdekatan dengan negara kita, Indonesia, terutama di Sabah dan Borneo. Seperti apa? Kita saksikan saja videonya berikut ini. Perlu bersiap sedia menjelang pemindahan ibu negara Indonesia ke Kalimantan yang terletak berhampiran kedua-dua negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, fokus perlu tertumpu kepada usaha mempercepat pembangunan di sempadan. Saya fikir mesti cepat. Kalau anda kerana Nusantara akan membangun, kan? Ini ada efek, okey? Sepatutnya lah. Potongan ada. Apa nak tunggu ni? Semalam, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof memberitahu RM1 bilion yang diperuntuk bagi menaik taraf sempadan negara di Kalimantan belum dipohon sepenuhnya oleh kementerian-kementerian yang terlibat. Untuk rekod ketika ini, terdapat 6 CIQS sedia ada di sepanjang lebih 2,000 km garis sempadan negara dengan Kalimantan, di mana 5 daripadanya terletak di Sarawak, manakala sebuah lagi di Potensi kedua negeri Sabah dan Sarawak sangat besar dan kini terkuat luas susulan keputusan Indonesia memindahkan ibu kota negara IKN ke Kalimantan Timur, yang mana Malaysia berkongsi tanah besar Pulau Borneo. Kalau negara besar Indonesia pun sudah mengalihkan pusat pentadbiran dan pembangunan ekonomi keluar dari Pulau Jawa, maka adalah signifikan dan konsisten bagi Malaysia turut mengalihkan pandangan ke Pulau Borneo, Sabah dan Sarawak sebagai kawasan pertumbuhan. Katanya, Malaysia perlu memanfaatkan pembangunan Nusantara kerana banyak kegiatan ekonomi sampingan yang boleh diperoleh apabila Nusantara siap sepenuhnya. Sementara itu, Mat Bali berkata di bawah kepimpinan baharu Kerajaan Perpaduan, wakil rakyat dari kedua-dua wilayah itu mengharap lebih banyak peruntukan untuk Sabah dan Sarawak dengan mengambil struktur topografi, geografi, geopolitik dan jalur sosio-budaya. Malaysia, khususnya Sarawak, Sabah, tidak ada pilihan. Kedua-dua negeri wilayah itu, dia mesti menyediakan diri, dia mesti mengambil bahagian dalam pembangunan ini. Kalau tidak, kedua-dua wilayah itu akan tertinggal. Bukan saja itu, negeri-negeri lain, negara-negara lain akan cuba juga mendapat bahagian dalam kebangkitan pembangunan di Nusantara tadi. Ya, memang posisi IKN ini cukup strategis ya, dikarenakan dia berada pada posisi yang berdekatan dengan negara-negara tetangga kita ya, Malaysia, Singapura, yang Thailand ya, Vietnam, Laos ya. Dan ini tentu akan membawa dampak baik secara ekonomi, sosial, budaya ya, geopolitik. Dan wajar ya Malaysia berusaha untuk memetik keuntungan dari keberadaan IKN ini dengan posisi yang berdekatan dengan negara mereka. Dan itu pasti akan dilakukan oleh semua negara yang ada di dunia ini apabila pembangunan suatu negara tetangga ya mengalami suatu kemajuan yang cukup pesat ya. Apalagi dikabarkan bahwa negara kita Indonesia akan menjadi sebuah negara maju dan penyangga ekonomi Asia dan penyangga ekonomi dunia.
Hasrat Malaysia dalam mencari jalan terbaik untuk memastikan pembangunan ibu negara baharu Indonesia di Kalimantan dapat memberi manfaat kepada Sabah dan Sarawak disokong pakar ekonomi dan politik. Menurut Timbalan Pengarah Institut Kajian Etnik Universiti Kebangsaan Malaysia, Profesor Dr. Kartini Abu Talib, hubungan istimewa kedua-dua negara akan semakin erat terutama dari segi diplomatik serta pembangunan. Luar biasa megah ya. Ya, saya rasa demikian ya untuk video reaction kita kali ini. Dengan adanya IKN di Kalimantan ini, walaupun mungkin ya masih ada kontroversi yang ya kritikan-kritikan itu wajar-wajar saja, tetapi suatu keniscayaan yang harus kita yakini bahwa suatu negara itu harus mengalami suatu perkembangan peradaban. Ya, sama dengan Putrajaya yang ada di Malaysia dulu juga ditantang oleh banyak para tokoh, pejabat, dan masyarakat yang ada di Malaysia waktu itu. Tetapi sekarang mereka beruntung dengan adanya Putrajaya. Begitu juga dengan IKN ya. Hari ini mungkin banyak yang mengkritisi, ya, ada yang tidak setuju ya. Tapi ya kita meyakini bahwa pada dasarnya memang kita harus adaptasi dengan perkembangan modern sekarang ini. Baik sahabat semua, terima kasih atas kebersamaannya. Ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.